ぱアメリカ人はかっけーって言葉大好きだね。ちょっとダサいよ、ね、90年代に流行ってベリーズブートキャンプでめっちゃ聞いたけど。はい、こんにちは、アツです。ニックです。今回は、ニックが、もう使われないスラング7つを用意してくれたということで、ちょっとね、やっぱアメリカ人はかっけーって言葉大好きなの。いろんなバリエーションがあるの。That's cool. もちろん cool has been around since like the 1950s or 40s maybe. おお、すごいね。Yeah, and it's still used today. People still use it, right? Yeah, do they use it in Australia? That's cool. Yeah, we still use that. That's probably, I use cool more than anything. But for instance, right now when I say something's cool, I say, oh dude, that's so sick. That's so sick. Yeah, まあ普通に悪い意味じゃん、sick は。でも、that means cool.かっこいいってこと、ね、そう、かっこいい。それはもちろんまだ使うんだけど、昔、まあ80年代、90年代のクールもあったの、いろんな。ああ、そうなんだ。今絶対使わない。へえ。まあ今使ったらちょっと笑、なんていうの、笑われるんじゃなくて、いつの人みたいな。そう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 ってなる。まあ、いろんなあるから、じゃあまずね、Let's start with one. The bomb. The bomb? Yeah,爆弾。Dude, that's the bomb, man! That's a bomb! Yeah, like, if you, there's a really good album... Oh, dude, that artist, the new album is the bomb! No, かっこいい。めっちゃかっこいいってこと。もう爆弾聞いたことあるそれ。ないよ。ない。ちょっとダサいよね。確かに、ちょっと、あんまりかっこよくはない。これ、多分90年代に流行ってたね。The bomb. そうなんだ。じゃあ、もう20年前ぐらいかな。そうそうそう。That's a bomb. The bomb, dude. That's the bomb. I mean...なんかさ、その今でも使えるのこれ全部、like a little bit ironically, you know what I mean? Like if you feel like your English is really good, and you say it at the right time, it works. You know what I mean? そのちゃんとしたそのあそれ言うことによって状況が面白くなるときには、そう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 、また全然使えるの。Let's here's another one. FreshFresh. これ超ダサい。俺は絶対使わない。それもかっこいいって意味だ。かっこいいって意味。なんかフレッシュはさ、なんだろう、こう、じゃあ食べ物とかが、新鮮とか、出来たてですみたいな、This is so fresh っていう。とか、今でも、その例えば、アーティストが新しいアルバムを出します、今までみんな聞いたことない動画だったら、音楽、That's really fresh, I've never heard this before. ああ、なるほどね。でも、このフレッシュは違うの。This is just plain かっこいい。Dude, that's so fresh! かっこいい。多分中学生の時に言ってたね。あ、ほんと That's so fresh! 恥ずかしい、マジで。でももう言わないんだ、誰も。言わない、言わない。This is so fresh. 日本はそういう言葉ある前に流行ってたけど。あると思うよ。でも、覚えてない。覚えてないよね。Fresh。うん。あ、これは一番ダサいやつ。Fresh が一番ダサい。いや、ナーツの中で一番ダサい。結構ダサい。でも、次のやつもこれ同じぐらいダサい。Off the hook.Off the hook. そう、Off the hook. 俺、なんで Off the hook になってるかわかんないけど。わかんないけど。Dude, that's Off the hook! Off the hook. そうそうそう。で、かっこいい。由来を一回調べる。ちょっとね。Off the hook. オリジンを調べてみましょう。なるほど。Off the hook の由来はね、釣りの意味があるんだけど、魚は hook。その、How do you say it? The hook gets on the fish? その、魚何もできないじゃん。もう終わり。死ぬ。そうだね。でも、オフ・ザ・フックだったら、まだ動けるし、いろんな動きができるから。それがかっこいいと。そうそうそう。俺も初めて知った。そうそう。それはオフ・ザ・フック。なんでフィッシングのから、知らないけど、結構ラッパとかは使ってたね。Rappers? Yeah, yeah, yeah. Like the bomb and off the hook, that's definitely. ほぼほぼこういうかっこいいは全部ラッパから始まった。そうそうそう。ラッパ釣りなんてしなさそうだね。Another one is tight. Tight がめっちゃ一番流行ってた。Tight. ビリーズブートキャンプでめっちゃ聞いたけど。Dude, that's so tight, dude. That's really tight. That's really tight. I used to say it so much. で、僕の年齢なんていうの、僕の世代しか使わなかったから、例えば親の前で言ったら、親が俺をバカにして「That's really loose!」「That's really loose!」っていつもバカにされて、逆の意味でね、そうそうそう、タイト、そう、閉まってるっていう、逆で「Dude, that's so tight!」かっこいい。で「loose」はちょっとあんまりなんか、まあでもそれはほんとの言葉じゃなくて、親は単純に俺のスライムをバカにしてた。あ、そうなんだ。そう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 。じゃあ実際にはあんまルースを使わなかったけど、Let me just look up the 由来 of it really fast. Tight? Yeah, yeah, yeah.
あのこれはまあ 100% かは分かんないんですけど、うん、タイトの由来は、うん、It started with bands, like if a band is really tight the music is really tight together. なるほど。ちゃんと。That's how it started. The word. Music is tight together. Yeah, yeah, yeah. Like a band. Oh, that band's really tight. まだ使うじゃん。してる? We say that a lot. Oh, dude, this band's really tight. そのみんながちゃんと、なんていうの、協力してすごいいい音作ってるわ。You say tight. それはまだ言う。けど、90年代にバンド以外の意味、何でも tight になったから。Dude, that T-shirt's really tight! とか。じゃあそっから由来してるわけね。そうそうそう。あー、そうなんだ。じゃあもうちょっと80年代に行きましょう。Nido! Nido! Dude, Nido! Nido! What do you think it is? Nido? うん。Neat? Neat? Yes, neat! Neat! Nido, dude! それがあれだ、weird とか weirdo weirdo の O をつけて、そう Neato なんだけど、まあ T がなんか Nido となって Nido あ、なるほど、あ、でもそれなんだけど、That's so neat Yeah あ、Nido, dude Neat はね、今でも使うからねあ、That's Neat はまだ使うね That's really neat そう、Neato結構ニートって言葉嫌いなアメリカ人が多いの知ってる。え、なんで？あの言葉自体がそこまで意味がなくて。ニート？うん。本当？なんかすごい、like it's not a really strong word. They just say it means nothing. おお、なるほどね。Yeah, yeah. Your handwriting is very neat. Oh, in that case, it's good. あ、それはいいの？Yeah. Yeah, but oh, that's really neat, dude. I like how you do that. とかは、その。なんていうの? Neat っていいのかどうかわかんない。Yeah. ああ、中途半端なんだ。But Neato was really popular for a while. Yeah, like early 90s, maybe 80s. Here's another one that was just for clothes. Like if clothes look good. Dude, you look really spiffy today. Spiffy? Spiffy って言葉ある。Spiffy? はなんか、なんていうの? S-P-I? 整ってる。S-P-I-F-F-Y? F-F-Y. そう。あとちなみに、そのかっこいいんじゃなくて、ダサいのスライムなんだけど。ダサい。Whack。Whack。Dude, that's whack。W-A-C-K。僕はたまに今でも使うけど。だから結構たまにあれだよね。なんかこう逆の言葉がかっこいいって意味だったりするよね。そうだね。Whack もそういう意味じゃん。そうだね。で、もう一個なんだっけ。Sick。Sick。そう。Sick も、そう。病的とかそうだねそうで病気だけど、今はあんまりないかもしれないけど bad って言葉がいいって言われた時もあったし今でも使うじゃん今でも使う特に例えば可愛い女性がいると Oh dude she's bad ああなるほどじゃあ bad はいいっていうそう逆の意味のやつ多いやっぱり日本語もだからやばいがさあそうこれ超やばいいろんな意味もあるでしょやばいそうそんな感じでね時代の変化とともに、その言葉の意味を真逆にすることによってそれがまた旬になるみたいな。そういうのはどこでももしかしたらあるかもしれない。まあこれ勉強になるかわかんないんだけど、まあこういう言葉はあるよって動画ですね。じゃあ今回はとりあえず7つのまあこういうよく使う、よく使われてた言葉を教えて。まあ俺ザバーンは絶対使わない。使わない。ワックはたまに使う。フレッシュは絶対使わない。タイプは絶対使わない。アフターフックは絶対使わない。あ、I thought of another one now。あ、もう一個ある。Maybe it was from Ninja Turtles. You know Ninja Turtles? あれだよね。この前話したね。Ninja Turtles。いや、I think Turtles だ。Turtles だった。いや、Radical。あ、Radical。Do you know Rad? Do they say that in Australia? それこの前言ってたよ。あ、言った。マジか。Do they say that in Australia? Rad? Yeah, no. 自分は言わない。なるほどね。How about gnarly? Did I say that? え Gnarly, dude! え知らない。You never heard that? それめっちゃいい。それは逆に使える。え、どうやってよ？なんか。え、どうやってスペルは I think it's K-N-A-R. K-N-A-R. L-Y. L-Y. Gnarly. あ、G-N. G-N. Gnarly. スペルすることなんてないってことだね。It means difficult, dangerous, or challenging.But it can be a good meaning too. Like if somebody's wearing like a crazy T-shirt, you're like, dude, that's gnarly. かっこいいってこと。そうかっこいい。でももう使わない。使わないけど結構時間が経ってるからまだかっこよくなったって僕は思います。だから使える。
I think you could use Nali. Yeah, it depends on what type of person you are though. You know what I mean? じゃあもし自分がなんか熱そうなるよ。熱そうなる。いや、合ってない。なんか使わないで。使わない。俺のなるよ使わないで。わかった。使わないでおきます。Yeah, yeah. はい、okay, okay. じゃあ今回は7つプラス最後にボーナス1個ね。そう。あの教えてもらって8つですね。あのもう使わない。まあ、もしかしたら最後のやつは誰か使うかもしれないけど、ね、スラングを教えてもらいました、うん、またなんかねこうニックと動画撮ることたくさんあると思うんで、そうだね、なんかこういう動画を撮ってほしいとかあれば、ね、コメントに ね書いてほしいですね。ぜひぜひ、はい、あの書いてください。ということで今日はまた最後見ていただいてどうもありがとうございました。今回のフレーズはディスティンクションには載ってない。載ってないね。そう、載ってない、いい意味で。それはいい意味、載ってないので皆さん安心してください、うん、はい、はい、じゃあまた会いましょう。バイバイ。